Hello everyone! Welcome to my channel, Roshan Rohan Vlogs, and please don't forget to subscribe. Click below for more music. Kapsat adayut turun, dagita matam, mabasa nadagsen, ingka pakarikutan, anyaman dayta, nga pakariribu ka may salaeng, tingka umasitkan, kumarara ka lang iti na marswa, isulaeng sumbati ka sa pulang, di ka bundeng nga umasidekeng kuana, kay sutsulbar ti suamin nga problema. Mabalin nga kunaem, binaybayan na ka awanen, mariknam na mangipat patekeng ka, ngem saan nga pagisu, dayta nga nariknam, nga ti Diyos nga mangbaybay kadagiti anak na. Kumarara ka laeng iti na maswa, isulaeng sumbati ka sa pulang, di ka bumdeng nga umasidekeng kuana, kay sutsulbar ti suamin nga problema. Kumarara ka laeng iti na maswa, isulaeng sumbati ka sa pulang, di ka bumdeng nga umasideken kuana, kay sutsulbar ti suamin nga problema. Kumarara ka laeng iti na marswa, isulaeng sumbati ka sa pulang, di ka bumdeng nga umasideken kuana, kay sutsulbar ti suamin nga problema. Kay sutsulbar ti suamin nga problema. Kay sutsulbar ti suamin nga problema. Intun sumangutay sa diyay pangukuman, at dantut panagsen na ay kadagiti managbasul, agsang itagapo, tadi mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kanyak ni Jesus nga isut ayat, inaldaw masabat nak ang
apamalakat umdas mangyasidek kadagiti managbasol gapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salakan di mula imbaga kanyak ni Jesus nga isut ayat inaldaw masabat nak amumeta na pukawak ngem di mula imbaga ni Jesus no ewar nak tayo kadagiti tao ni Jesus ti mangisalakan tapno awang to sadyay ti akunaken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanyak ni Jesus nga isut ayat inaldaw masabat nak amumeta na pukawak ngem di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanyak ni Jesus nga isut ayat inaldaw masabat nak amumeta na pukawak ngem di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus. Masulbar na amin na problema dadakil bantay may alis na bagyuan na pigsa mapaktal na liw-liwa en nakanu agladingit ka tuylubong dakelunay ngem maawit na gayem ken kapsat kutu lungan na ka na kaskas daaw numang namnamaka ragsaktal na kendiak di maited na ti Dios ayaban na ka
Ketsung batamku dakel nga ayat na. Masulbar na amin na problema, dadake labantay may alis na. Bagyo ang napiksa, mapagtal na. Liw-liwain na kanu agladingit ka. Tuy lubong dakelunay ngem maawit na. Gayem ken kapsat kutu lungan na ka. Ti Dios na kaskas daan
sama. Madikayatan nga agsubli ti dati, pirwangan na isirra kung paidi, irugi kun makipag na kini Kristo. Tumaray nga makilumba pagka-Kristiyano. Pabilgen na kan kanayon, dumardarang kasla apoy nga kanayon. Agayos ka kanyak nga kasladanon, tapno matulungan dagi jay agrigrigan. Ket amin nga kasip ngetan masilawan. Adu ti bantay nga kalkalay ate, karayan nga na unek lang languye. Di jablu isukal kalabane, ngemawan pulos iti pagdanaga. Kaputa ada ni Jesus isut kadua, nga isula eng iti pagsanggira. Ket agbalbaligin ak anaragsa, ket dagiti angheles mo agpalakpak, ta tinagan mo Jesus maitan-o. Pabilgen na nga kan kanayon, dumardarang kasla apoy nga kanayon. Agayos ka kanyak nga kasladanon, tapno matulungan dagi jay agrigrigan. Ket amin nga kasip ngetan masilawan. Ket amin nga kasip ngetan masilawan. Idiag bibiyag itisip nget, nakarut-but-buteng ko malidlidayak, iti inaldaw-aldaw. Ngemay sa Arabi, ada timek anangek ko, tinalyaw ko, ket nakitak ni Jesu Kristo. Bigla nga aglulwaak, tanaka pa rin tumeng, dumawdawatak, iti pamakawan na. Nariknak tipod nuaraksak, ajak narik na idi agyamanak, tani Kristo binalbaliwanak. When pudno anaraksak, ti sumurot keng Kristo, tabalbaliwan na iti biag mo.
tanya ti masakbayak ta ni Kristo Isu iti kaduak manubot tapo ken Dios ko isalakanak manipud basul agyamanak tani Kristo binalbaliwanak wen pudno anaragsak ti sumurot ken Kristo tabalbaliwan na iti biyag mo adapud no aragsak kental na iti puso nutong palem dagiti bilbilin na dagiti bilbilin na nutong palem dagiti bilbilin na matarusan dagiti wagwagas mo o apo ngempatek dito'y kaungga apas pasaya at tanak iti panaknak ti dalantoy adu abantay paglasatak karkarayan nanap nuan pekes ngem sikat mangay aywan kanya awanan sa bali akamanga amang isalakan to'y karawa tasikat idalan pudno ken tibya tapnon gloria at magtenga
salakan to'y kararwa. Tasikatidalan pudno ken tibia, tapnon gloria't magtenga. Tasikatidalan pudno ken tibia, tapnon gloria't magtenga. Tasikatidalan pudno ken tibia, tapnon gloria't magtenga. Agyamanag ama, agyamanag, iti amin namin nga banag. Awan nga tan na sinsinaw nga ayat, tinapudpud no apagtalkak. Agyamanag ama, agyamanag, iti dakesinlisinak. Di matukod, di nga umdas, apag subalit to'y biyak. Napno teragsak, daytoy riknak. Napno tayat, to'y kararwat. Na mangiyepkas ken kaamak, to'y na numuakanta. Awan ti adda dito'y daga, awan ti saguday sirip ken piksa. Adi o Diyos, nagapuken ka, panagyaman ko dinggem ala. Agyamanag ama, agyamanag, iti amin namin nga banag. Awan nga tan na
biag mo awan turong na kinarigat ket kasla awan ti patinggan na agbiro-biro kat pamuspusan ngem awan met tinasarakan rigat ken liday isulang iti natagikwam ngem adamay sa nga awagin ka ipangagmoket umasideg ka dagita dadagsen mo ited mo aming kenkwana tapnod biag mo tal na ited na Itatamag na ka itiranyag agsala ka itilawag nasara ka munti puno nga biag tani Jesus adaken ka itataagan taga itiragsak agrambag ka iti ayak nadagsen nga riknam ket lumagan tani Jesus adaken ka isu na lang iti pudno nga inana gayam ko agtuloy ka dadagsen mariknam kaunggan di tapusum nam na maket kasla maawa nga asuk inaramid mo aming nga sakripisyo tapno tal naket magunod mo sa emken pa ay isulang tinatagikwam gemagdaayak nga manglawag dagita lan mo sumurot ka ken umasideg ka dagita dadagsen mo ited mo aming kenkwana tapnod biag mo tal na ket ited na itatamag na ka itiranyag agsala ka itilawag nasara ka munti pudno nga biag tani Jesus adaken ka itataagan taka itiragsa agrambag ka iti ayat nadagsen nga riknam ket lumagan tani Jesus adaken ka isu na lang iti pudno nga inana gayam ko agtuloy ka if you're feeling down there's something you need to feel he is there guiding your life so clear through the struggles and triumphs he leads the way speak out and he'll show you the light that's day ka itiranyag agsala ka itilawag nasara ka munti pudno nga biag tani Jesus adaken ka itataagan taka itiragsak agrambag ka iti ayat nadagsen nga riknam ket lumagan tani Jesus adaken ka isu na lang iti pudno nga inana gayem ko agtuloy ka kapsat adayut turun dagita matam mabasa nadagsen ingka pakarikutan anyaman dayta nga pakariribu ka may salaeng tingka umasitkan
Isulaeng sumbati ka sa pulang. Di ka bumbeng nga umasideken kwa na kay sutsulbar ti suamin nga problema. Mabalin nga kunaem binaybayan na ka awanen mariknam na mangipat patekeng ka ngem saan nga pagisu dayta nga nariknam nga ti Diyos nga mangbaybay kadagiti anak na kumarara kalaeng iti na maswa isulaeng sumbati ka sa pulang. Di ka bumdeng nga umasideken kwa na kay sutsulbar ti suamin nga problema. Isulaeng sumbati ka sa pulang. Di ka bumbeng nga umasideken kwa na kay sutsulbar ti suamin nga problema. Kumarara kalaeng iti na marswa isulaeng sumbati ka sa pulang. Di ka bumdeng nga umasideken kwa na kay sutsulbar ti suamin nga problema. Kay sutsulbar ti suamin nga problema. Kay sutsulbar ti suamin nga